Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar korang semua? Saya harap korang dalam keadaan sehat dan selalu diberikan keberkahan di setiap kegiatan yang korang lakukan dekat luar sana. Tersasul pula. Jadi hari ini setelah sekian lama saya tak pernah update dan tak pernah upload video belajar bahasa Melayu. So kita akan lanjutkan belajar bahasa Melayu hari ini part ke-5 kalau tak salah. So hari ini saya akan membahas bahasa Melayu yang simple-simple yang dari zaman dulu kita sekolah SD atau primary school selalu kita pakai, iaitu alat-alat tulis atau stationery. Dekat buku ni saya dah tulis beberapa list bahasa-bahasa Melayu atau bahasa-bahasa yang selalu digunakan dekat sini. Alat-alat tulis yang mungkin sedikit berbeza dengan bahasa kita Indonesia, yang mungkin korang yang nak tahu atau curious apa bahasa Indonesia dia, korang boleh tengok video saya. Tapi sebelum tu, jangan lupa korang subscribe, like dan komen video saya. So, saya boleh lebih berkomitmen untuk upload video dan lebih bersemangat untuk upload video untuk korang. Dan kalau korang ada sesuatu atau hal-hal yang korang curious nak tanya dengan saya dan ingin saya bahas dekat YouTube channel saya, korang boleh komen atau DM saya dekat Instagram. Okay? Instagram nanti saya akan letak dekat sini. Langsung saja untuk bahasa Melayu hari ini, kata-kata yang pertama. Yang pertama iaitu pena. Kalau dekat kita sebut kita pena atau kadang-kadang ada sebut ballpoint, ya kan? Kalau dekat sini dia orang akan sebut pen, atau saya pernah dengar tapi tak, kalau salah nanti tolong berbetulkan. Tapi saya pernah dengar juga orang kat sini sebut ballpoint, tapi yang mostly dia orang pakai dekat sini iaitu pen. Yang kedua iaitu pensil. Pensil dekat sini diorang akan sebut pencil. English lah punya penyebutan. Jadi pencil. Dan yang ketiga iaitu ni tak tahu korang kalau dengar kelakar ke tak, tapi bagi saya sedikit kelakar atau sedikit lucu, iaitu penghapus. Dekat sini diorang akan panggil pemadam. Kalau kita pemadam adalah pemadam kebakaran. Jadi dekat sini iaitu penghapus, diorang akan sebut pemadam. Yang keempat iaitu Tipex. Tipex, yes. Atau setahu saya dekat sana kita sebut Tipex lah. Tapi kalau ada penyebutan lain dalam bahasa Indonesia, mungkin korang boleh komen dekat bawah. Tapi kalau dekat sini, kalau Tipex, diorang akan sebut liquid paper. Itu kalau paper. Kalau untuk Tipex, diorang dekat sini kan Tipex tu kan dia sebenarnya ada dua macam. Ada yang cair yang zaman dulu kita pakai. Ada yang zaman sekarang yang diorang pakai apa nama dia, yang seret, yang macam apa penyebutan dia? Yang gini tu lah, atau tak yang kertas. Korang boleh pernah tengok tak yang kertas tu yang macam kita tarik, kita lekatkan gitu. Itu. Kalau yang ini, yang zaman dulu yang kita cekrek-cekrek baru pakai gini, itu sebutannya iaitu pemadam cecair. Karena sebab dia cair kan. Jadi sebutannya pemadam cecair. Atau kalau yang main tarik atau pakai yang kertas tu, diorang akan sebut liquid paper. Gitu. Jadi bahasanya memang betul-betul lain lah. Jadi kalau korang sebut penghapus, diorang tak tahu. Tapi kalau pemadam, okey, diorang tahu. Dan selanjutnya iaitu kalkulator. Kalau kita adalah sebut kalkulator, ya kan? Tapi kalau dekat sini, diorang akan sebut calculator atau mesin kira. Jadi kira tu maksud dia hitung, gitu. Jadi kira tu maksud dia hitung lah. Mesin kira, mesin hitung. Kalau kita kalkulator. Atau dekat sini English dia calculator. Selanjutnya iaitu penggaris. Kalau dekat sini penggaris, orang akan sebut pembaris. Kalau kita penggaris, kalau dia pembaris. Kalau dekat sini sebutannya pembaris atau ruler. Orang akan selalu sebut gitulah. Tapi kalau pembaris tu agak jarang, orang akan mostly cakap ruler. Boleh pinjam ruler tak?
Macam gitu. Yang keenam yaitu tas. Tas dekat sini diorang tak sebut tas, tapi diorang akan sebut bag. Bag. Tapi kalau seandainya ada bahasa Melayu lain yang mungkin korang lebih tahu apa, mungkin korang boleh komen dekat bawah. Kalau seandainya saya salah. Ini, okey. Dekat pertengahan ni saya akan explain lagi. Semua yang saya share dengan korang adalah bahasa-bahasa yang selalu yang dalam lingkungan atau selalu saya dengar dekat sini yang mostly diorang pakai. So seandainya kalau ada bahasa lain, bahasa Melayu lain dengan kata-kata yang saya share ini, korang boleh komen dekat bawah. Dan bukan berarti apa yang korang sebut, apa yang korang kasih tahu tu salah atau apa yang saya sebutkan itu salah gitu. Jadi sebenarnya sama-sama betul, tapi hanya tergantung tempat-tempat mana yang pakai bahasa itu. Okey? Jadi jangan salah lagi tau. Jangan cakap gini. Tak boleh macam gitu, okey? Yang selanjutnya iaitu peraut pensel. Peraut pensel dekat sini dorang akan sebut pengasah pensel atau sharpener. Gitu. Kalau salah pun tolong betulkan balik. Penyebutannya gitu. Jadi kalau tak pengasah pensel atau sharpener. Yang ke-8 iaitu stabilo. Kalau kita kan selalu sebut stabilo. Dan mungkin korang tahu kalau stabilo tu sebenarnya adalah brand dari benda tu, bukan penyebutannya. Kalau bahasa Indonesia saya tak tahu apa, tapi mostly kita akan panggil stabilo. Pinjam stabilo dong gitu kan. Kalau dekat sini diorang akan sebut pen penanda atau penanda pen atau highlighter pen gitu. Tapi yang selalu saya dengar dekat sini diorang akan sebut highlighter lah. Boleh pinjam highlighter tak? Macam gitu. Highlighter atau penanda. Yang ke-9 iaitu spidol. Kalau kita spidol kan sebutannya. Kalau dekat sini diorang akan sebut marker. Marker pendek dia atau marker pen. Macam gitu. Jadi bukan spidol tapi marker. Yang ke-10 iaitu stapler. Stapler dekat sini pun diorang akan sebut stapler. Tapi setelah saya Google dekat Google, ternyata ada penyebutan lain daripada stapler, itu alat pengokut. Sebenarnya saya tak sure, tapi dekat Google itulah yang dia sebutkan. Jadi kalau seandainya korang ada bahasa lain pun, tolong letak kat bawah. Jadi kita sama-sama belajar dan sama-sama tahu apa penyebutan yang betul atau apa bahasa Melayu yang betul dari stapler. Yang ke-11 iaitu lem. Kalau kita sebut dekat Indonesia lem. Kalau dekat sini diorang akan sebut glue. Yang pertama glue atau gum. Tapi gum ni tak common lah, tak selalu orang pakai. Yang banyak orang pakai lah kat sini sebut glue gitu. Glue tu glue tu yang cecair tau, bukan yang samalah semua gum, semua lem tu glue lah dekat sini. Glue kan bahasa English ya kan. Yang ke-12 iaitu map atau berkas yang selalu kita letak surat dalam dia tu. Bukan envelope tau, tapi yang color-color. Ada yang color merah, ada yang color hijau. Dekat sini diorang akan sebut folder. Okey, map atau berkas, diorang akan sebut dekat sini dengan sebutan folder atau file. Tolong ambilkan file tu gitu. Folder atau file. Tapi itu sebenarnya bahasa English. Kalau bahasa Melayu dia tak tahulah, tapi yang saya tahu yang selalu diorang cakap dekat sini iaitu penyebutannya itu folder atau file. Yang ke-13 iaitu amplop atau amplop yang untuk masuk surat tu. Dekat sini biasa kadang-kadang diorang akan sebut envelope. Envelope tu English lah sebenarnya. Atau bahasa lainnya iaitu sampul surat. Sampul surat tu sampul surat. Dah macam lagu. Sampul surat penyebutan dia. Jadi maksudnya sampul tu yang mengcover lah gitu.
gitu. Oke, cukup sekian hari ini video tentang belajar bahasa Melayu. Semoga korang paham dan semoga korang selanjutnya lebih tahu apa bahasa-bahasa yang digunakan dekat apa kata-kata yang digunakan dekat sini gitu. Jadi korang boleh belajar dan boleh mengingat-ingat. So seandainya korang mungkin pindah ke tempat ke sini atau korang berkawan dengan orang sini, gitu. Jadi korang boleh lebih paham dan lebih memudahkan untuk komunikasi lagi. So last kali, kalau seandainya korang ada sesuatu yang korang nak tanya atau sesuatu yang mungkin korang curious apa dan apa, korang boleh komen dekat bawah atau DM Instagram saya. Nanti saya akan usahakan untuk buat video dan menjelaskan untuk korang semua. Dan terakhir, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen video saya. Saya harap video saya boleh bermanfaat untuk korang semua. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you on my next video. Bye-bye.